RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we shóngshø̀ng we vpǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dìni rá tiqkvt nø vlev́m mì we September 28 nì taq Shàbìn Francis í shø̀nò mungkà tut lòng svng tiqkvt rá tāshìlv́m wàí. Shàbìn pèí kadø shø̀nò ma wa nø Yesu vkàngpèó mvshv́mhoq svng svríshì we vsvng rì, tì bá we vsvng rì, belaq màdá we vsvng rì, za we vsvng rì, wv̀ngzà rì nvng tùng yv́ng zv́ngshì we vsvng rìò mvshv́mhoq vdùng yv́ng yv́ng lúnshìe. Wervtnø angmaq svng dvbvnglv́m vkàngpè Kristuí nøngmaq svng ègoshàe wa nø Shàbìn pèí nønggø̀n zi we mungkà tut svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Shàbìn pèí shø̀nò mungkà tut svng nøngmaq tiqkvt rá dvdvm we rvtø̀ taq Gvrayí nøngmaq svng mv́n ò rvtø̀ angó mvshv́mhoq nvng vbúng wedø mv́n yà ngà we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Gvray nø angó chutchv́ng we bv̀nlì svng shóngnøt mvrézà nøt taqkèní wàò we svng gø nøngmaq jumlaika taqkèní gø shànshér kàru taqkèní gø shá lúnshìe. Mvrà vdá we nøngmaq vsvng rì svng ang Gvrayó tétvng we mvrézà nøt taqkèní shèlutshà we svng gø nøngmaq shá lúnshìe. Vkàngpè Gvray nø vsvng í téwa vnàò we dvshá mvré í we vsvng rì, za we vsvng rì, tùng yv́ng zv́ngshì we vsvng rì, belaq màdá we vsvng rì, wv̀ngzà rì, vnē mvyv̀ng we vsvng rì, vnàí mvtá we vsvng rì, chv́ngí dvrukké we rì, mvrà vdá we rì shvngbe shvngbe svng angó shóngnøt mvrézà nøt taqkèní chutò shvlutò Gvray íe wa we svng nøngmaq dvbùshv̀ng mungkà rì taqkèní gø yv́ng lúnshì we, shá lúnshì we, dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Vkàngpè Gvray nø angí mv́n we rvgaq rì kèní gø, dvshá mvré í we vsvng rì kèní gø, dvbùshv̀ng mungkà taqkèní gø angó nøt nvng mvshv́m svng dvtánø we tvrà v̄le. We mvdv̀m Vkàngpè Yesu nø téwa dvshà mvhøt vhǿm we vsvng rì, cv́m vtvng we vsvng rì taqkèní ang vdè dvtánshì we tvrà v̄le. Wervtnø nøngmaq vdùng yv́ng vnvm vchvng rì, wv̀ngzà rì vl we í nìnø angmaq svng mvrézà we nøt taqkèní dvbangò tvrà nø Vkàngpè Gvray kaq shóngshì we bv̀nlì í we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø Shàbìn pèí shø̀nò mungkà Yesu Vkàngpèó mvshv́mhoq svng shvríshì we vsvng rì, tì bá we vsvng rì, belaq màdá we vsvng rì, za we vsvng rì, wv̀ngzà rì nvng tùng yv́ng zv́ngshì we vsvng rìò mvshv́mhoq vdùng ø yv́ng lúnshìe. Angmaq svng dvbvnglv́m Vkàngpè Kristuí nøngmaq svng ègoshà wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.